Alléluia. Azul ɣef yal yiwen, yal yiwet d-yettmuqulen akka di lewqat-agi. S lferḥ d ameqqran i d-nuɣal ar ɣur-wen, i wakken ad neḥmed Ameɣlal Sidi Ṛebbi i ɣ-iḥemmlen, axaṭer yelha, ifaz di mkul taswiɛt. Bɣiɣ ad neẓẓal, ad nerr lewqat-agi ar ifassen n Sidi Ṛebbi, ad s-nini tanemmirt ɣef lemzeyya yecban tagi. Amin. Alléluia. A Sidi Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt. Ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi, ɣef lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi. A Ṛebbi, i ɣ-d-tefkiḍ i wakken ad k-neɛbed, i wakken ad k-neḥmed, i wakken, a Ṛebbi, ad neddukel di faruq n wawal-ik. Axaṭer keččini d Illu yeddren, d Illu ifazen, i yettilin di mkul lweqt, i d-iheddren di mkul lweqt, ar wulawen-nneɣ, i yal yiwen d yal yiwet. A Ṛebbi, tuklaleḍ leḥmadi, tuklaleḍ ccekran, tuklaleḍ ad k-neḥmed, u ad k-nessali di ccan tameddit-agi. Alléluia. Ulac win ɛzizen am kečč, ay Ameɣlal. Ulac win ɛzizen am kečči, a Sidi. Ulac win ɛzizen am keččini, ay agellid igelliden. Bɣiɣ ad nruḥet akkagi ensemble. Ccna-agi ad s-nini i Yillu Sidi Ṛebbi, ulac win ɛzizen am keččini. Oh, ma, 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 kan, ma, ma, ma. Ulac win ɛzizen am Ṛebbi, di lqaɛa neɣ deg igenni. Ulac. Ulac, ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. I tikkelt nniḍen. Ulac win ɛzizen am Ṛebbi. Di lqaɛa. Di lqaɛa neɣ deg igenni. Ulac. Ulac, ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. S-nini. Ul-iw yefreḥ yes, kul mi ara imuqel ɣur-s. Ur yesxiqi. Ur yesxiq, ur yettayes. Ẓriɣ ɛziz ɣur Ṛebbi. Ul-iw. Ul-iw yefreḥ yes, kul mi ara imuqel ɣur-s. Ur yettxiqi. Ur yettxiq, ur yettayes. Yeẓra ɛziz ɣur Ṛebbi. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi. Di lqaɛa. Di lqaɛa neɣ deg igenni. Ulac, ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. I tikkelt nniḍen. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi. Di lqaɛa neɣ deg igenni. Ulac, ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. Netta i d aẓru. Netta i d aẓru n leslak-iw, d tazibba n terwiḥt-iw, deg-s i yettbari wul-iw, i yeɛziz Sidi Ṛebbi. Netta i d aẓru n leslak-iw, d tazibba, d tazibba n terwiḥt-iw, deg-s i yettbari wul-iw, i yeɛziz Sidi Ṛebbi. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi. Ulac. Di lqaɛa neɣ deg igenni. Oh my God. Ulac, ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. Ulac win ɛzizen. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi. Di lqaɛa neɣ deg igenni. Oh my God. Ulac, ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. Kra win yeṭṭfen deg yisem-is, yumen s Ɛisa mmi-s, winna yufa lehna-is, yufa ɛziz Sidi Ṛebbi. Kra win yeṭṭfen deg yisem-is, yumen s Ɛisa mmi-s, winna yufa lehna-is, yufa ɛziz Sidi Ṛebbi. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi. Di lqaɛa. Di lqaɛa neɣ deg igenni. Ulac, ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. Ulac. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi. Di lqaɛa. Ulac, ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. Netta i d aẓru. Netta i d aẓru n leslak-iw. D tazibba. D tazibba n terwiḥt-iw. Deg-s i yettdari wul-iw. I yeɛziz Sidi Ṛebbi. Alléluia. Netta i d aẓru n leslak-iw. Tazibba. Tazibba n terwiḥt-iw. Deg-s i yettdari wul-iw. I yeɛziz Sidi Ṛebbi. Alléluia, Seigneur. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi, di lqaɛa neɣ deg igenni. Ulac. Ulac, ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. Ulac win ɛzizen. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi, di lqaɛa neɣ deg igenni. Ulac, ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. Ul-iw yefṛeḥ yes, kul mi ara ymuqel ɣur-s, ur yesxiq, ur yettayas, yeẓra ɛziz ɣur Ṛebbi. Ul-iw yefṛeḥ. Ul-iw yefṛeḥ yes, kul mi ara ymuqel ɣur-s, ur yettxiq, ur yettayas, yeẓra ɛziz ɣur Ṛebbi. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi di lqaɛa, di lqaɛa neɣ deg igenni. Oh my God. Ulac, ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. Ulac win ɛzizen am kečč, ay Ameɣlal. Ulac win ɛzizen am Ṛebbi. Ulac win ɛzizen. Di lqaɛa neɣ Oh, alléluia, Seigneur. Koma ila rabai. Ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. Kra n win yeṭṭfen deg isem-is, yumen, yumen s Ɛisa mmi-s, winna, winna yufan lehna-is, yufa ɛziz Sidi Ṛebbi. Oh, my Lord, my Lord. Kra n win yeṭṭfen deg isem-is, yumen, yumen s Ɛisa mmi-s, winna yufan lehna-is, yufa ɛziz Sidi Ṛebbi. S leɛqel-nneɣ ad s-nini ulac. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi. Di lqaɛa. Di lqaɛa neɣ deg igenni. Ulac. Ulac, ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. Ulac win ɛzizen ay Ameɣlal. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi. Di lqaɛa neɣ deg igenni, a Sidi. Di lqaɛa neɣ deg igenni. Rumba ila bakana raba shini ruramai. Ulac, ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. Ulac win ɛzizen ay Ameɣlal. Ulac win ɛzizen sennig-k a Sidi. Tfazeḍ ɣer lǧiha-nneɣ. Ad k-neḥmed ay Ameɣlal. Ad k-neḥmed ay agellid. Ad k-neḥmed a Ssid n ssyadi. Armi lehhu-inek a Sidi yekka nnig wayen akk yellan. Ṛṛeḥma-inek a Sidi wessiɛet ɣer lǧiha-nneɣ. A Sidi, ayen nebɣu neḥmed-ik, ayen nebɣu neckeṛ-ik a Sidi, ur nessewṣal ara ad k-nerr lxir-ik ay Ameɣlal. Axaṭer teɛzizeḍ fell-aneɣ, teɛzizeḍ ɣef yal yiwen deg-neɣ ay Ameɣlal. Oh, oh, bayna la bayn. Ɛzizeḍ fell-i a Baba Ṛebbi, ḥnineḍ fell-i a Baba Ṛebbi. Teɛzizeḍ, teɛzizeḍ fell-i a Baba Ṛebbi, teḥnineḍ, teḥnineḍ fell-i a Baba Ɛzizeɣ fell-i a Baba Ṛebbi, ḥnineḍ fell-i a Baba Ṛebbi. Ur teǧǧiḍ, ur teǧǧiḍ d igujilen fell-i yal ass yedra. Tefkiḍ Ṛṛuḥ Iqedsen ad yili, ad yili d amɛiwen-nneɣ. Ur teǧǧiḍ d igujilen fell-i yal ass yedra. Tefkiḍ-aɣ, tefkiḍ Ṛṛuḥ Iqedsen ad yili d amɛiwen-nneɣ. Ɛzizeɣ fell-i a Baba, teḥnineḍ, teḥnineḍ fell-i a Baba Ṛebbi. Tikkelt nniḍen ad s-nini. Ɛzizeɣ fell-i a Baba Ṛebbi. Ur teḥnineḍ, teḥnineḍ fell-i a Baba Ṛebbi. Tekkseḍ-aɣ anezgum, tekkseḍ-aɣ anezgum deg wulawen-nneɣ. Ayen ɣ-ittraǧun d tudert n dima. Tekkseḍ-aɣ, tekkseḍ-aɣ anezgum deg wulawen-nneɣ. Ayen, ayen ɣ-ittraǧun d tudert n dima. Ɛzizeɣ fell-i a Baba Ṛebbi. Teḥnineḍ, teḥnineḍ fell-i a Baba Ṛebbi. I tikkelt nniḍen in-as. Ɛzizeɣ, teɛzizeḍ ay Illu, teɛzizeḍ fell-aneɣ, teɛzizeḍ ɣef yal yiwen, yal yiwen. Teḥnineḍ. Oh, oh, telhiḍ ay Ameɣlal. Teɛzizeḍ ɣer lǧiha n Lmasiḥ. Teɛzizeḍ ay Ameɣlal. Oh, tu es bon. Acḥal telhiḍ ay Ameɣlal. Tekkseḍ anezgum a Sidi, i yal yiwen deg-neɣ. Tudert-ik a Ṛebbi i d-terriḍ deg wulawen-nneɣ. Oh, Jésus. Ayen i ɣ-yettraǧun a Sidi. Tudert-ik. Kyo mayna la mayn. Teḥnineḍ fell-i. Oh, tanemmirt ay Illu. Tanemmirt ay Ameɣlal. Tanemmirt a Ṛebbi. Tanemmirt ɣef ṛṛuḥ-ik. Tanemmirt ɣef tilin-inek di tlemmast-nneɣ. Tanemmirt ay Ameɣlal, armi tqebleḍ iseflawen-nneɣ n leḥmadi n taṣebḥit-agi. Tanemmirt ɣef yal gma, ɣef yal wetma. Tanemmirt a Ṛebbi ɣef yal yiwen i d-ittwalin akka di lewqat-agi daɣen. Tanemmirt a Sidi. Oh, tanemmirt a Sidi, deg yisem n Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Lehna n Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet, s lferḥ d ameqqran ad d-nuɣal daɣen i tikkelt nniḍen akken ad d-nefreq awal n Sidi Ṛebbi i ɣ-yettilin dima d lbaraka i tudert-nneɣ. Amen. Di mkul ccɣel ineǧḥen, ay atmaten, a tisetmatin, di mkul ccɣel igerrzen, di mkul lḥaǧa ifazen, ay imeɛzuzen, yettili dima lḥaǧa i yellan deffir-s ur d-tban ara. Amin. Mi ara nmuqel ccbaḥa n ddunit-agi, d idurar, neɣ d lebḥur, neɣ d ttjur, ijeǧǧigen, ayen, acḥal cebḥen, lameɛna deffir-nsen, lḥaǧa teffer, ur d-tban ara, i yellan d Sidi Ṛebbi, ay atmaten, a tisetmatin. Ayen i sɛiɣ deg wul-iw, ad t-id-ferqeɣ, ad nruḥ di lewhi-agi, bɣiɣ kan ad d-iniɣ acḥal n ccɣel i yelhan, i ifazen, dima yella deffir-s lḥaǧa teffer, ur d-tban ara. Amin. Iqqar-aɣ-d wawal n Sidi Ṛebbi di tebrat n At Kurintus, ixef wis 12, anda d-ihedder Sidi Ṛebbi ɣef legliz i yellan d lfaṣel n tfekka. Yenna-yak, d lemfaṣel akken ma nella, yal yiwen s umkan-is. Yenna-yak wawal n Sidi Ṛebbi, llan kra n lemfaṣel i icemten, i yeffren, lameɛna d widak imi nettak azal akteṛ. D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, ay atmaten d tisetmatin? Acḥal n tikwal, acḥal n tikwal i d-yettili ccɣel ifazen, yenǧeḥ, lameɛna llan deffir-s yergazen d tlawin ur d-banen ara. Axaṭer ccɣel xeddmen-t i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Ur ttmuqulen ara anwa i d-ibanen neɣ anwa ur d-nban ara. Sidi Ṛebbi i yesrusuyen di mkul amkan yal yiwen akken yuklal, akken yebɣa. Mačči d nekk neɣ d kečč ara s-yinin i Umeɣlal Sidi Ṛebbi d acu ara yexdem. Bɣiɣ ad d-fkeɣ kra imedya deg wawal n Sidi Ṛebbi, d imedya yettakken afud. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli lukan ad neṭṭef agellid Sliman akked baba-s Dawed, anwa i yebnan afakal i Sidi Ṛebbi? Mi ara nɣer akka sufella, win mucaɛen, win d-ibanen d Sliman. D Sliman i yebnan afakal i Sidi Ṛebbi. D netta i imucaɛen s lebni n ufakal. D netta i imusnawen i d-ibanen s lebni n ufakal. Mi ara nmuqlet di 1 Rois 9, verset 1, ini-k mi yekfa Sliman lebni n uxxam n Umeɣlal d uxxam-is, akked wayen merra i yessarem d lebɣi n wul-is. Yella diɣen di chapitre, même chapitre, di verset 10, ini-k mbeɛd 20 n iseggasen, Sliman yebna sin yexxamen-nni, Umeɣlal akked uxxam n ugellid. Twalam, aytmaten, amek i Sidi Ṛebbi yenna-k belli Sliman yebna afakal i Sidi Ṛebbi. Lameɛna mi ara nmuqel, ay imeɛzuzen, mi ara nmuqlet lumuṛ amek i llan, lumuṛ amek i d-lḥan, ad naf d ayen nniḍen. Mi ara nmuqlet anwa i yesɛan ul i lebni, anwa i yesɛan ul i lebni n ufakal, i yesɛan ul, aytmaten, d Dawed. D Dawed i yesɛan ul ad yebnu afakal i Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Yella-yas, yenna-k wawal Sidi Ṛebbi di 1 Rois, chapitre 8, verset 17 ar 20, yenna-k yella deg wul i baba Dawed ad yebnu axxam i yisem n Umeɣlal, Illu n Isṛayil. Ameɣlal yenna-yas-d i baba Dawed, imi k-yella deg wul ad tebnuḍ axxam i yisem-iw, d ayen yelhan, imi k-yella wayagi deg wul. D acu i bɣiɣ ad d-ssiwḍeɣ, ay atmaten? Tikti, ul, anwa i t-yesɛan ad t-yebnu? D Dawed. Lameɛna anwa i yewwin cciɛa? I tt-yewwin d Sliman. Lameɛna ur d-yekkir ara Dawed ad as-yini i Sidi Ṛebbi, mačči d lḥeqq fell-ak. Ur d-yekkir ara ad as-yini ayagi mačči d lḥeqq, nekk i yesɛan ul, d nekkini i yesɛan l'idée, d nekk i yesɛan axemmim, d nekk i iheggan même les moyens, i d-iqqar wawal Sidi Ṛebbi. D nnbi, d agellid Dawed i d-iheggan kra yellan d ddheb, kra yellan d lfeṭṭa, kra yellan d asɣar, kra yellan d uzzal i lebni n ufakal. Ihegga kullec, ay atmaten, a tisetmatin. Lameɛna Sliman yusa-d kan, ikemmel ayen i d-yeǧǧa baba-s. Lameɛna ur d-yekkir ara ad as-yini: "Wagi mačči d lḥeqq. Nekkini ɛetbeɣ mmi ad iɣellet." Axaṭer ẓran yiwet lḥaǧa, ay imeɛzuzen. Irgazen-agi ẓran belli xeddmen i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, xeddmen i la gloire n Sidi Ṛebbi, mačči i la gloire-nsen. D wagi d sser yettilin, ay imeɛzuzen, ay timeɛzuzin. Même deg uxxam n Sidi Ṛebbi, même di l'église, d sser i ilaqen ad t-nwali. Ur ilaq ara ad ḥesdeɣ gma ma yella gma iban-d, ma yella gma mucaɛ, lameɛna ad ferḥeɣ. Ma yella Ṛebbi yebɣa-yi ad iliɣ d win yeffren, d lbaraka di tuffra-inu, ad d-nini amin. Lmuhim ccɣel ad yenǧeḥ. D ayen yesɛan azal, ay imeɛzuzen. Ilaq ad nefhem lumuṛ icban wigi. D sser. Ilaq ad iliɣ d win yettdeggiren, ay yettdeggiren gma. Xas gma-yagi iban-d. Ilaq ad nefhem, ay atmaten, belli d wagi d sser i yellan deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad nwali belli di mkul ccɣel i yettxedmen i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, ad t-nefhem belli même si nekkini ur d-baneɣ ara, même si nekkini ur mucaɛeɣ ara, ttikkiɣ xas di sser, xas ur d-baneɣ ara. Ilaq ad deggreɣ gma, xas gma iban-d, netta i yewwin cciɛa. Ad d-nini amen, mi cciɛa newwi-tt ensemble ar Sidi Ṛebbi. Xaṭer d netta i d-yettwalin ayen i d-ibanen d wayen yeffren, ay atmaten, a tisetmatin. Akkagi i yezmer ad yenǧeḥ ccɣel, ay atmaten, a tisetmatin. Mebla ayagi, ur nezmir ara ad nefhem lumuṛ, ur nezmir ara ad nessewṣel, ay imeɛzuzen, ɣer wayen i d-ihegga Sidi Ṛebbi, neɣ ɣer yiswi n Sidi Ṛebbi, akken ad tenǧeḥ tmezdayt. C'est très important. Ayagi merra, ay atmaten, a tisetmatin. Ayagi merra, i wakken nekkni ass-a ad neḥfeḍ amek ara nelḥu deg uxxam n Sidi Ṛebbi. Yella yiwen umedya di Lɛehd Amaynut, d yiwen daɛna i yi-iɛeǧben, mi ara d-neṭṭef Timothée akked Bulus, d yiwen n lemtel ifazen, i d-kkseɣ kra n umedya i wakken ad nefhem d acu n sser yellan. Muqlet acu i d-iqqar Bulus ɣef Timothée. Iqqar-as: "A mmi." Mi ara d-nɣer tayagi, ad nefhem d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Ini-k wawal n Sidi Ṛebbi di 2 Timothée, chapitre 2, verset 1. Kečč ihi, a mmi, cǧhed iman-ik s nneɛma yellan di Lmasiḥ Yasuɛ. Keččini, a mmi. Di Philippiens 2:22, iqqar-as: "Tessnem tikli-s, iqeddec yid-i ɣef Linǧil am uqcic netta d baba-s." Bulus iprezenti-yaɣ-id Timothée d mmi-s, ay atmaten di liman. D mmi-s, d win i t-id-yessekren, d win i t-id-yewwin, d win i t-yewwin yid-s ar ccɣel, ar leqdic, ay atmaten, a tisetmatin. Lameɛna, yessefk argaz-agi, mi ara t-nɣer akka, ad s-nini belli d cciɛa i yewwi wergaz-agi. Belli d netta, d Paul i d-ittbanen belli d netta i d-isekkren Timothée, d netta i t-id-iṛebban, d netta i t-isseɣren, d netta i t-id-iheggan i ccɣel i d-ittban sufella. Lameɛna mi ara nmuqel ar telqayt, ay atmaten, yella yiwen sser, yella yiwen sser yeffren, yella yiwen sser ur d-iban ara. Muqlet Actes des Apôtres, chapitre 16, verset 1 arma d 3. Lameɛna bɣiɣ ad reṣṣiɣ kan ɣef yiwet di tseddarin-agi. Yenna-yak mbeɛd Bulus iruḥ ɣer Darba akked d Listra. Yella dinna yiwen unelmad isem-is Timuti. D mmi-s n yiwet n tyahudit yumnen, baba-s d ayunani. Atmaten n Listra akk ttcehhiden-d fell-as s lxir, Bulus dɣa yewwi-t yid-s. Muqlet anda d-yewwi argaz-agi. Argaz-agi yewwi-t-id Paul, yewjed. Ttcehhiden-d fell-as, yesɛa un bon témoignage. Ttcehhiden fell-as yergazen d tlawin belli iwulem i ccɣel. Safi, il est préparé, yewjed, yewwi-t yid-s. Lameɛna ma nefka asteqsi, amek i yelmed wergaz-agi? Amek i yesla s Lmasiḥ? Anwa i t-id-iṛebban di Lmasiḥ? D yiwen sser yeffren. Lameɛna awal n Sidi Ṛebbi acu i ɣ-d-iqqar? Di 2 Timothée chapitre 1, verset 5. Muqlet dagi, d Paul s timmad-is i d-iheddren i Timothée, d acu i s-d-yenna? Ini: "Cfiɣ ɣef liman-ik yesɛan nniya, win akken izedɣen di setti-k Lwiza akk d yemma-k Anika, yerna tḥeqqeɣ belli yezdeɣ ula deg-k." D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ? Tilawin-agi i yellan di sser, ur d-banent ara ḥaya deg yiwet n tseddart i d-ttwabedrent, ffrent, ulac anwa i tent-issnen. Ssekrent-d argaz icban Timothée, i d-ibanen uɣal mucaɛ d aqeddac ifazen, i yewwi yid-s Paul diɣen i imucaɛen, banen-d di l'histoire, banen-d deg umezruy n tmezdayt. Lameɛna ur d-kkirent ara tlawin-agi ad s-inint i Bulus: "Wagi d mmi-tneɣ, d lḥeqq fell-aneɣ i nekni ad d-nban." Amek nekni neɛteb, nṛebba-t-id, nesker-it-id di Lmasiḥ, nesseɣr-it, neslemd-it, ass-agi keččini ad tawiḍ, akken ad tawiḍ cciɛa s yis. Lameɛna xaṭi ay atmaten, yella sser i fehment. Fehment belli kullec iteddu ɣer wayen yelhan i wid iḥemmlen Yasuɛ. Ẓrant belli kullec ayen akk yettwaxedmen i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, yettwaxdem i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Irgazen d tlawin-agi ur qeddcen ara i yiman-nsen, ur qeddcen ara i lɛaḍima-nsen, lameɛna qeddcen i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. A gma, a wetma, teffreḍ, ulac anwa i k-id-iwalan, mačči d ccɣel-ik. Kemmel di ccɣel-ik a gma, a wetma. Sidi Ṛebbi yettwali-k-id. D Sidi Ṛebbi ara k-id-yessalin di lweqt ilaqen ad k-id-yessali. Telliḍ d lbaraka, d lbaraka i gma-k neɣ wetma-k i d-ibanen. Netta iban-d, kečč ur d-tbaneḍ ara. Qqim deg umkan-ik. Tiniḍ amen i Sidi Ṛebbi, mmi d ccɣel-ik. Dixer ccɣel ad yelḥu, eǧǧ Sidi Ṛebbi ad isnekmal ccɣel. Ur ttɛariḍ ara ad d-tbaneḍ ma mačči d Ṛebbi i yebɣan ad k-id-isban. Ur ttɛaraḍ ara ad d-tekkreḍ s yiman-ik, ad d-tbaneḍ ma s yiman-ik, c'est pas la peine ma tbaneḍ-d. Eǧǧ Ṛebbi ad k-id-irfed di lweqt ilaqen ad k-id-irfed. Ili-k d lbaraka i gma-k, xaṭer d ccɣel ifazen ad ittexdem ensemble, akken ma nella. Ifassen, allen, imi, ameẓẓuɣ, ayen akk i d-ittbanen di tfekka, ttbanen-d. Allen, surtout ma d tizerqaqin, ahat akken qqaren, cebḥent, ttawint cciɛa. Imi yettawi cciɛa, ameẓẓuɣ, kullec yettban-d akka, yesɛa cciɛa. Lameɛna ntettu, ay atmaten, deg waṭas n tikwal, ul, ntettu tasa, ntettu les reins, ntettu l'estomac, wigi merra xeddmen un rôle d ameqqran di tfekka. Ilaq ad teẓreḍ ma yettwagzem-iyi ufus, ur ttmettateɣ ara. Ma yettwagzem-iyi uḍar, ur ttmettateɣ ara. Ma ttwakksen-iyi imeẓẓuɣen, ur ttmettateɣ ara. Lameɛna, aytmaten, ma yettwakkes-iyi wul, ad mmteɣ. Ma tettwakkes-iyi tasa, ad mmteɣ. Ma ttwakkset-iyi tgeẓẓay-iw, les reins-inu, ad mmteɣ. Ɣef wayagi, ay imeɛzuzen, deffir mkul ccɣel ifazen, xas d-banen yergazen, deffir-nsen dima llan wid yeffren. Amen. Bɣiɣ ad d-kfuɣ. Llan sin yergazen, Llan sin yergazen deg wawal n Sidi Ṛebbi, d sin yergazen yeffren. Banen-d deg yiwen n lweqt anda inelmaden n Yasuɛ Lmasiḥ merra ǧǧan-t, rewlen, ur yufi ula d yiwen. Sidi Ṛebbi yessuli-ten-id, yerfed-iten-id. Di Matta ixef wis 26, taṣeddart 56. Matthieu 26, 56. Yenna-yak wawal n Sidi Ṛebbi, imiren inelmaden akk yellan ǧǧan-t rewlen. I d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Lameɛna Sidi Ṛebbi yeddem-d sin yergazen yellan di sser, ttɛebbiden di sser, di tuffra, yessuli-ten-id, banen-d, xedmen yiwen n ccɣel ur xdimen ara widak-nni i d-ibanen. Wigi d Yusef Adrimati akked Nikodem. I d-ihedder wawal n Sidi Ṛebbi. Muqlet d acu i d-iqqar di Yuḥenna ixef wis 19, taṣeddart 39 n 40. Yenna-yak mbeɛd ayagi, Yusef Darimati, yellan d anelmad n Yasuɛ, lameɛna s tuffra, axaṭer yettagad Iyahudiyen, yessuter di Bilaṭus ad s-iɛemmed ad d-yawi tafekka n Yasuɛ. Bilaṭus iɛemmed-as, iruḥ ihi dɣa yewwi-d lǧessa n Yasuɛ. Ula d Nikodem, win akken i iruḥen ɣer Yasuɛ deg yiḍ, yewwi-d azal n 30 kilu n lmur akked uriḥan, ini-k wwin lǧessa n Yasuɛ, neḍlen-tt akken tella lɛada n Iyahudiyen. Muqlet ay atmaten, sin yergazen-agi i yellan ffren. Peut-être ulac anwa i yeẓran, même pas d inelmaden, axaṭer ini-k wawal n Sidi Ṛebbi s tuffra. Ttaggaden. Yewweḍ-d wass anda ur d-iqqim ula d yiwen, anda inelmaden akk rewlen. Sidi Ṛebbi yessuli-ten-id, xedmen ccɣel ur yexdim yiwen, ay atmaten, a tisetmatin. Ssutren tafekka n Ssid n Ssyadi i wakken ad ṭhellan deg-s, ad tt-neḍlen. Ɣef wayagi, ay imeɛzuzen, ay imeɛzuzen n Sidi Ṛebbi, kemmel ccɣel-ik xas di sser, xas ur d-tbaneḍ ara. Xas tettwaliḍ a gma-k neɣ weltma-k banen-d, mucaɛit, kečč ulac anwa i k-yessnen. Mi ḥṣu-k-id, ayen i tettxedmeḍ akk di sser i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, ad ak-id-yuɣal s lbarakat. Ur nettazzal ara ad nemyeḥzwar, ay atmaten, n ccɣel. Ad nxemmet ensemble, swa nban-d, swa ur d-nban ara, i wakken ccɣel n Umeɣlal Sidi Ṛebbi ad yenǧeḥ. D wagi i sɛiɣ deg wul ad t-id-iniɣ i wass-a, i tarwa n Sidi Ṛebbi, i tmezdayt n Sidi Ṛebbi, i kra n win ara ɣ-d-iwalin, i kra n win yesɛan axemmim-agi, belli d wid d-ibanen kan i yesɛan cciɛa. Bɣiɣ ad k-id-iniɣ, cciɛa-inek, ccɣel yettxdem, même si wid ur d-nban ara, lḥeqq-ik d Sidi Ṛebbi ara k-id-ifken, d netta ara k-id-irefden di lweqt ilaqen. Amin. Bɣiɣ ad ken-id-necdeɣ akka, ad neẓẓal. Ur nessuter leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ad ɣ-ifek ad nefhem lameṛ icban wagi, ad nefhem sser yellan icban wagi, belli kullec ad yettxdem i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, mačči i lɛaḍima n yemdanen. Amen. Aliluya. A Sidi Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt ɣef leɛnaya-k, a Sidi Ṛebbi. Numen belli kullec d kečč i t-ixelqen. Kullec d kečč i t-isseddayen, txeddmeḍ lumuṛ akken i k-yehwa, mi i k-yehwa, tettmudduḍ i win i k-yehwan, d tin i k-yehwan, a Sidi Ṛebbi. Tṛebbḍeḍ-d a Ṛebbi, tɛemmdeḍ ad d-banen kra, ur tɛemmdeḍ ad d-banen ara kra, lameɛna a Ṛebbi kullec iteddu i lɛaḍima-k, a Sidi Ṛebbi. Efk-aɣ a Ṛebbi lemzeyya-agi ad nefhem sser, belli kullec yettwaxdem i lɛaḍima-k. Awi-d kan ccɣel ad yenǧeḥ, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. Awi-d kan ccɣel a Ṛebbi ad idum, ad yimɣur, a Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, deg yisem n Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ, neẓra belli d kečč i d aqerru, d kečč i ixeddmen kullec i wakken tamezdayt-inek ad timɣur, ad tennerni, u ad tettubarek di tmussni-inek, ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ad ḥemdeɣ isem-ik deg yisem n Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ. Ad ḥemdeɣ isem-ik ɣef yal gma, ɣef yal wetma, deg umkan anda bɣun ilin, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin.